abonchiriria baigana nene bali abonchiriria habe chibando kurwaiga somo chijiga okeroka iko besokire na kugendera kwimurunganiria okuba okwegote nene iyo ekoretu bunyenyeri asajiga akeroka na wigo no muititika no munene bw'abantu igende korengana mo nabara bubaganirie usikasigerwa limorioka yento na nkorera no busafi bwa keroka gere nchafu mono aiga stoko na chibando mutaru no rima atari konyorore na be ubi kirime ubi nimetare bwenete akwe koira rocha macha ali se ubi kogenda egere keroka nyari kuraba na ali na ntutura keroka yara bire osa korie libuya buyo buchabo bukira gutira maja bangine baitinyaine mata we baitinyaine esike gikire echabo ge kobe kwandonsi ukwana boigo nigo bagendere ko bakwimurunganiria kubwatakana monogo konga kwirigo lirio bugima yento korengana mo nabara bukigendere ko babeka gute nyorekanenga ligo lirie chibano na lirio nigo lyabeire gesara twachandikire rojo bugima bwa kongire bituma bikiete ligo libyakire myesiri twachandikire gake serikali tari gwanje bwaterana geto konyo bugima gusimboke asi ni sukuru bona yatorinde kironi abana bari university muna bono bwato abana babere insinyire na kinkonyore school fees baragere bayigote mokungwa beke bikoroto nje no munyabiasara serious una ndo abanyabiasara rende bono buno bugima botokongerete besa nchiyo ntokarikondi rero bituma abantu babwati besa okorora uchumi yakongire togoikaransa ari tukorigima ndorikondi no motoriro oyo mona abana atobegete chisukuru bono tokumeti na kitoko batosomia abana omwele yaboro nigo baganire serikali wesona nigati kugaya nayo onsi nenchire ya moyo kubaletera omweso elio na barabuko kine chiamate chiabo mutari kwanje muyiri no ni ligo litie ndagera like yake gake serikali yeito korugorgo chance mutari gotokonye mubwatera na barayi mwensi ga motokonye ndagera tonyore ndagera ligo like mutari gotororera rende uchumi eke egera tonyore na tu biasara togokora tukineria abana tubwata abana togosomia muroche mugaso no cha umonene saidi uchumi yaroteri ya monto uchumi ne aba Kenya lakini twengo sababu sabi bobe metari ya mata ali nyoroswe amaja tirimboke chipara kirosiwe so please twengo sabange account atorore keroka ese simbale na igwete aiche arore keroka unerwe ko manyana ri baonya bategwa mana ko betera chiredio egin ko reporteri getaseni kya wanjete kya gatembe kuroiga asumu chijiga okeroka uyule asorweberwe county ya Nyamiramo ne county ya Kisii inchego ngoro kwa Polycarp Okara